Batu Kacubung Pangkalan Bun. Itu waktu ulun mencek hadamnya di dalam, isinya janda berataan. Jadi cincin itu bila dipakai karena dihidupi nih auranya naik, nang tapanding itu janda. Nang bujang kada tapi hendak kada, bila janda nama lihat dia. ada ulun bisi batunya pian ada, tapi hari ini kada ulun pakai bang, koler ulun pakai hari ini zamrud lawan yakut aja. Tangan kiri ulun nih yakut boy, nah yakut nang jer ulun yakut tadi itu berapa guru harganya dosa takon gitu, dosa kada penting itu. Asal asli yakutnya aslinya ada yakut tiruan. Nah ini sama pada batu tapi harganya lain. Rasulullah tuh sama pada manusia tapi beda dengan kita. Banyak perbedaan Rasulullah. Kayak lahirnya Nabi belain lawan kita. Kalau kita di mana banyu masuk di situ keluar kita. Mana bau banyunya masuk? Bila masuk banyu di situ keluar itu kita. Tapi Rasulullah kada. Rasulullah itu dikeluarkan, dilahirkan fauqal farji wa tahtas surrati. Di atas kemaluan, di bawah pusat. Antara pusat lawan kemaluan, di situ jalan Nabi dilahirkan. Diolahkan Allah Ta'ala lobang tersendiri, lahir baginda Nabi tertutup sendiri, tidak ada bekas sedikit pun di tempatnya Sayyidah Aminah. Itu lahir Nabi. Belain lawan kita. Lahir Nabi sudah berasih, ada kita lahir baca lumuran lawan darah. Awak hibak lawan macam-macam. Untung bidan musut meresihi. Tangking pusat beberubuyan masih. Ada Nabi tangking pusat sudah dipotong. Wulida maktunan makhulan magtu asurroh. Dilahirkan sudah basunat, sudah bacalak mata, betatak tangkai pusat. Ada kita beberubuyan. Coba jaga bidan kada natak bejulur sampai wahine. Bungas lagi kira tak nih tali pun. Lele kayak walut bano. Untung bidan natak. Beda antara kita dengan Nabi, beda sama pada manusia tapi jauh perbedaannya. Itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Belum lagi paluh Nabi belum sama lawan kita bisa berpaluh, tapi paluh Nabi bau minyak harum. Bahkan minyak harum yang paling harum sealaman ini kada kawa mengalahkan bau harumnya paluh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba paluh kita bau macam-macam. Ada bau ayam bejarang, ada bau tarap masak, ada bau hintalu bejarang, macam-macam bau. Itulah kita, beda dengan Nabi Muhammad. Hari ini ulun ingin berbicara sedikit bagaimana perbedaan Nabi dengan kita melewati kelebihan yang Allah berikan kepada beliau, yaitu baginda Nabi memiliki khawarikul adat, sesuatu yang menyalahi adat manusia biasa. Contoh yang disebutkan oleh Habib Ali dalam maulid beliau, di antara mukjizat Nabi taksirul qalil, bisa memperbanyak yang sedikit. Banda yang sedikit bisa dibanyakkan oleh Nabi Muhammad. Banda yang sedikit bisa dibanyakkan oleh Nabi. Contoh makanan sedikit cukup berbagi orang 10 misalnya. Tapi lamun Nabi yang mencapai 100, 1000 bahkan berapapun bisa mencukupi. Itu mukjizat Nabi, membanyakkan yang sedikit. Artinya apa? Batang tubuh Nabi, semua keadaan Nabi itu menjadi berkah untuk siapapun. Jadi berkah untuk siapapun. Tempat apapun jadi berkah kalau di situ ada Rasulullah. Benda apapun jadi berkah kalau itu berdekatan dengan Rasulullah. Makanan sedikit bisa berbanyak. Nah sekarang kita kolerasi aja apa bahasa kerennya toh? Apa yo? Kolerasinya aja lain. Aduh usah kan pakai bahasa nang itu. Oke nang tahun orang berbungul. Kita sambungakan lawan diri kita. Kayak itu aja sudah. Entar rela anu lah. Taruh sah. Buhannya nih bang mulah panggung tang timbuk. Jangan ditarik kabaruh situ.
Ini ada kawai bilang ada kusur-kusurnya, ada kusur-kusur lalu ini kan kawai. Sponsornya ada kawai. Ada tadi yang beregep lalu dua laki bini. Ajar hati. La ilaha illallah jahati beregep. Ada tahu tengah orang banyak tapi sih regep sih den. Ada tadi terciduk kamera ulun ada buahnya ngirimin tadi nah. Di HP bepal aja ulun acara di Parimata nih. Itu pian di live streaming tuh ada aja komenannya. Mau aja panitia jaka ditutup hajalan. Nya kada tahu bang panitia jalan dah kau ditutup. Sautingannya bapak. Jaka ada tatambusan nyaman. Nah itu ya hak tahu sabar nasib aja bang. Untung mobil kada lalu leh, jaka tidak camoham. Maka mobil hayam bawa hayam daging pulang. Camoh lalu acara. Aduh, ayo apa mudahan barokah aja berataan. Lalu pulang. Lalu untung ada beragap leh. Ada tahu apa lagi aku marawang kada wahine. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi Nabi itu pembawa barokah. Dimanapun Nabi berada, sesuatu apapun bila bersentuhan dengan Nabi pasti barokah. Apakah zaman ini keberkahan Nabi itu terhenti? Kada. Tetap keberkahan Nabi itu mengalir terus. Kalau pian hendak membuktikan silahkan. Seperti yang dikatakan oleh Imam Fakhruddin Ar-Razi, kata beliau, man qara'a maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala darahima maskukatin fiddatan kanat au dhahaban. Siapa yang membaca maulid di atas duit, terus ya. Kamana boleh mau bang? Awas deng takapit. Kamana boleh mau mana? Pon, kakak luar. Cumnya limau. Mudahan laris manis pemanah. Mudahan pian laka sugih. Nyaman kada lalu sini lagi. Ayo mesidin suge sidin di kota diam kada lalu sini lagi. Jadi bos limau mahadang ibuannya matari kayak tau kisahnya. Bibinian ngene ai. Udah paham lalu. Siapa yang membaca maulid di hadapan duit diandak di hadapan orang baca maulid, entah itu duitnya maskukah yang ditempa dari perak fiddatan kanat au dhahaban, baik dari perak ataupun emas, duit bahari inilah dirham atau dinar. Bahasa majasnya asal duit aja sama. Itu sindirannya yang penting duit. Kita wayah ini duit kertas. Maka andak duit di hadapan orang baca maulid. Andak duit di hadapan orang baca maulid. Langsat kan dibawa. Pina bulat-bulat halus tuh langsat kan lingkeng kah? Pintol. Oh. Abah. Kenapa? Oh paman pintol. Oh, jaga jualan sini. Macam-macam dirawak. Ini gak ada lawas selalu pulang nih. Mudahan nang lalu imbah ni jablay nah. Pas lalu jablay doakan mudahan gitu. Dada boleh? Dada alhamdulillah. Kadada jablay alhamdulillah. Aman kampung. Aman dah dari kisahnya. Sedikit gampang nah. Duit diandak di hadapan orang baca maulid, duit kertas misalnya. Lalu kata beliau, wa khalata tilkad darahima ala ghairiha. Lalu dicampurlah duit yang diletakkan di pembacaan maulid tadi dengan duit yang lain.
Apa fadilatnya? Waqa'at fihal barakatu wala yabtakiru sahibuha wala tafrughu yaduhu bi barakatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fadilatnya bila berisi duit itu, andak tadi duit di hadapan orang baca maulid mulai awal sampai habis doa. Tuntung pian kambuh digabung dengan duit-duit yang lain dalam dompet, dalam celengan dagang atau dalam tempat penyimpanan pian di rumah. Pian campur, maka semuaan duit nang dicampuri oleh duit salambar itu tadi diberkahi semuanya. Nang ampunnya duit kada mau miskin, dan tangannya kada pernah kosong daripada duit, diberkatin Nabi dengan berkat Nabi. Buktikan kalau pian kada percaya, ulun sudah membuktikan. Mulai ulun bujang ma'amalakan ini, setelah ulun tahu ilmunya, sampai wayah ini ulun kada pernah kesulitan duit. Ulun kada suah kesulitan duit, dan kada suah ulun duit paget di tangan, kada suah. bujur bae ini kada mahal bio kada bujuran ngene dasar benaran. Sampai ulun kawin tuh pian ulun kada suah minta duit wan mama abah. Mulai kelas 4 SD ulun sudah mandiri, sampai ulun kawin umur 21 mengawini bini ulun yang pertama tuh nah mau ulun menjujur bini ulun tuh 13 juta malangkahi kakaknya 500, jadi 13.500.000. Pas ulun hendak kawin itu Allah mudahkan semuaan duitnya. 1.000 rupiah kada ada minta duit lan mama abah, duit ulun seorang. Pas hati begeretek hendak kawin, arisan gugur karena arisan 20 juta. Menjujur bini kawa aruhan kawa 6 jutaan pemodal aruhan. Malam pertama ulun hitungi amplopnya 12 juta baulihan separuh bojong. Itu ulun kawin bahari. Bayangkan mun ulun kawin wayah ini 2 hari 2 malam hitungnya amplop bisa kada habis. Amplop wara isinya dada. Dah kembalikan ke kisah tadi. Ini pian hendak membuktikan berkahnya Nabi. Pian hidup hendak jadi orang berduit apa hendak jadi orang kada berduit? Nyaman orang berduit apa nyaman seorang berduit? Nyata nyaman banyak berduit, karena barakat banyak berduit kita akan terhindar daripada fitnah yang macam-macam. Apalagi akhir zaman ini, mun kita kada berduit banyak nang menawari macam-macam. Ikam hakon lah jaumpar kelompok kami gaji buta berdiam warak 10 juta sebulan. Tapi ikam nah sembahyang 5 waktu parai. Kada lagi nggawi sembahyang Ramadan boleh ikam kada puasa. Maka kada puasa, maka kada sembahyang begaji ha pulang. Nah mana pangulir pas bener ngene. Apa ada nyaman bener. Oh lalu umpatan dia. Kenapa umpatan kayak itu? Gara-gara kada berduit. Coba mun berduit, oh maaf aja 10 juta, aku sebulan 100 juta aja kan kayak itu nyaman menolak kan kayak itu. Mudahan beratan banyak berduit. Nyaman bila banyak berduit. Hendak tulak umroh pakai duit kada? Naik haji mana iki haji? Berduit juga mana iki haji itu? Maksudnya mengawini mahaji ini balu mati laki kita mengawini itu mana iki haji. Menjujurnya pakai apa? Pakai duit. Ada orang pakai cinta menjujur. Pasti ada mahar yang kita beriakan. Nah nyaman bila banyak berduit. Nah maka amalan supaya banyak berduit salah satunya yakini keberkahan ada pada duit nang diandak di hadapan orang baca maulid. Kenapa? Jangan maka beberkah nang dibacakan tuh kisah Rasulullah. Dari awal pembacaan maulid sampai habis kisah Rasulullah, maka duit nang diandak jadi berkah juga. Gabung dengan duit nang ada, buktikan aja pian. Pokoknya pian pasti berduit. Selama duit itu ada, pian pasti berduit. Ulun kata mahala bio, bujuran. Kalau bang mahala bio, nyatai guru aja selama duit itu ada terus berduit. Duit gitu, pang cungkong sebuting.
Ada kayak itu maksudnya nih, bahasa kita di Banjar, duit pipikat. Duit inilah yang memikat duit-duit yang lain. Nah ini bakiawan Soekarno Hatta tunti aku, Gusti Ngurah Rai tunti aku, Kapitan Patimura kadusah saribuannya. Ayo itu duit pipikat. Buktikan ya pian berkat Nabi, insya Allah pian panduitan. Buktikan ya. Jadi ulun hari ini lebih fokus bepandir kisah duit aja gitu, supaya berataan nyaman cari duit. Semuaan berkat Nabi. Tuh satu amalannya. Mun pian hendak membuktikan duit beberkat, andak di hadapan orang baca maulid. Cuman tulaknya capat-capat. Sebelum orang mulai maulid, pian sudah standby, ma andak duit di hadapan pian. Hadapan pian aja, kada usah hadapan tukang sair, lo ambil orang. Hadapan pian aja, yang penting pian hadir. Itu. Nah, pasan ulun sebutingnya, maulah duit pipikat itu jangan ganal-ganal. 5.000, 2.000, 10.000. Ini 100.000 maulah pipikat. Babaya gas habis pas nginto dipacah. Kada ada lagi ngarannya duit pipikatnya. Nah, janganlah halo-halo saja. Mun kawa cari angkanya nang ganjil-ganjil. Angkanya tuh ganjil berataan 1357911 misalnya atau kayak itu lebih bagus. Kenapa? Guru duit ganjil tuh maka bagus. Innallaha witrun yuhibbul witra. Allah Ta'ala tuh maha ganjil, ketujuh lawan nang ganjil. Nah bagus cuma kelakuan jangan ganjil-ganjil lah. Ini ada kelakuan bina ganjil berarti lanjang hatang timbuk itu hungang ngarannya. Nah ada itu satu. Jadi supaya duit kita berberkat, amalannya andak di hadapan orang baca mau tuntung doa maulid digabung dengan duit-duit nang ada. Mari sama-sama buktikan keberkahan dari Rasulullah pasti mengalir kepada kita. Buktikan ya pian. Dah satu. Yang kedua, pian bila hendak melihat keberkahan Nabi, silahkan pian lihat dari amalan pian sering menyebut nama Nabi, yaitu baca salawat. Ada salawat yang dinamakan syajaratun nuqud, salawat pohon duit. Bila pian mengamalkan salawat ini, seakan-akan pian bertanam duit di halaman, walaupun pohonnya ada, tapi seakan-akan di halaman pian ada duit. Apa amalannya? Baca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad 400 kali. Imbah sembahyang isya. Arti isya mulai tuntung ba isya sampai hendak subuh. Kada medai kada kawan baca 400 je. Hafal kada? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad 400 kali tiap malam habis sholat isya. Bila pian mengamalkan itu rutin, insya Allah pian diberi Tuhan pohon duit di halaman rumah. Arti pohon duit di halaman rumah, nyaman duit masuk ke dalam rumah, kada lapah pian. Jadi rumah kita tuh berberkat benar. Duit ini nyaman naik, kada ketek-ketek dapat duit. Pian hendaklah ketek-ketek dapat duit. Menjahit ketek datang orang mengambil dapat duit. Pian hendaklah latok-latok dapat duit. Betukang. Nah, hendaklah pian beundur-undur dapat duit. Manureh beundur-undur dapat duit. Banyak aja caranya supaya dapat duit. Jadi mun rumah kita hendak nyaman duit itu naik, kita nama mancingnya dipancing dengan sholawat syajaratun nuqud. Tapi ingat Bapak Ibu sekalian, rumah kita itu akan dicabut keberkahannya kalau ada 3 perkara. 1, di rumah itu ada nang kada sembahyang. Nah, maka sarumahan parai sembahyang. Mepeh hendak beberkat rumah. Mulai nang parinduannya tambuk juga. Nyambapa goreng jam 9, nya anak jam 11 bangun, nyambini jam 2 nyer bangun banget lagi. Ini kayak apa ya rumah hendak beberkat karena di rumah kada sembahyang. Ampun maaf, kita pernah mendengar riwayat
daripada Sayyidil Imam Al-Habib Muhammad Al-Haddar. Habib Muhammad Al-Haddar ini mintuhannya Habib Umar bin Hafiz. Beliau pernah mengatakan, kata Habib Muhammad, lebih baik ada seekor anjing di rumah ketimbang ada orang yang tidak sholat di dalam rumah. Oh, saking bejatnya, saking jahatnya orang kada sembahyang, lebih baik anjing berdiam di rumah, kuyok bahasa kami ini kalau lebih baik baharagu kuyok di rumah daripada baharagu orang kada sembahyang. Hen, bo, anak kada sembahyang bapak, tak baik kuyok pada anak seorang. Hen, yuk, yuk, hen, yuk. Ujar sidin lah, ujar sidin. Tapi jangan dipahami pandir sidin kene mundin tuh guru aku baharugon kuyok aja di rumah. Oh, tuh bungol ngarannya. Maksud sidin saking kada baiknya orang kada sembahyang tuh. Tak bagus maharagu anjing di rumah daripada maharagu orang kada sembahyang. Maka mulai hari ini peringatan Maulid hari ini, ayo kembali perhatikan sholat. Perhatikan sholat semuanya. Kalaupun sesekali kita kada tabangun itu dimaklum, tapi sesekali kada tabangun dasar uyuh benar. Mulai siang bersiap gesan acara, malam acaraan, saking lapahnya awak sekali tabangun jam 8 subuh kada tegawi, tapi kan tidak ada kesengajaan. Dasar uyuh itu dimaklum sesekali, tapi segera tobat. Apa tobatnya? Dikodok sembahyangnya dalam hati, ya Allah minta ampun atas keteledoran ulun. Jangan nyanyat saban hari jam 10 bangun duha bekunut sembahyang duha kaja kawan ini tapi bekunut sakalinya mengkade subuh. Jangan dibiasakan. Kalau pian bangun subuh wajib pakai alarm hanyar terbangun, maka alarm itu hukumnya wajib pian pasang. Mala yatimul wajibu illa bihi bahwa wajibun. Sesuatu kewajiban tidak sempurna kalau tidak ada pendukungnya, maka alat pendukung tersebut hukumnya jadi wajib juga. Contoh, orang ini pasti bila kada ba alarm malendau. Tapi bila ba'alaram inya terbangun, maka bilanya kasusnya seperti itu memasang alarm hukumnya wajib juga. Sembahyang subuh pian wajib, maka masang alarmnya wajib juga. Ba'alaram mai guru mbah bangun mati alarmnya. Goreng pulang. Istighfar, banyak minta ampun wan Tuhan. Satu, rumah kada pacang beberkat, rajaki ngalih naik kalau di rumah ada nang kada sembahyang. Satu. Yang kedua, di dalam rumah itu banyak sisa-sisa makanan yang dibuang. Nasi berlebihan buang, wadai babasian buang. Kayak itu terus, itu penghuni rumah itu berkahnya dicabut oleh Allah. Makanya makanan itu bila ada dibagi-bagi, gangan asa banyak kada tapi tak makan, bagi lawan tetangga. Kayak itu. Makanya orang rajin pian himong batatayan rumah lawan ulun. Kenapa? Ulun makanan banyak, kada tapi tak makan. Atari orang ini atari ulun lempar ke sebelah. Nah, melimpar tuh di atari maksudnya ada debat imbai kayak ini. Paham-paham pian. Bahapal banget gangan ditimbai man tumbus. Habis sama. Nah, ulun bagi-bagi di higa rumah. Kayak itu, ulun bagi-bagi itu, bagi-bagi lawan tetangga. Kita perhatikan tetangga, apalagi tetangga tuh janda, perhatikan benar. Nggih. Nggih. Terus. Nggih. Bawa baju sih Den. Jual baju. Nggih, Jal. Jual baju kah? Pernah ada baju di muka. Tadi limau lingking baju pulang lalu. Ban hayam lalu. Ya Allah ya Rasulullah. Nah, dua lah. Di rumah tuh banyak nang sisa-sisa kada tamakan, tapi kada diberiakan tuh rumah tuh dicabut keberkahannya. Yang ketiga, rumah itu pernah terjadi perzinahan di dalamnya. Makanya boy, rumah tuh jangan asal-asalan. Pernah ada orang
curhat guru jar kenapa rajaki ulun ini pina sampit benar jurang anu kenapa yo pian begawi masih lah masih hajar cuman kayak penyialan benar rumah nih tumat ada kejadian itu dan ini kayak duit nih tumatnya habis kada berberkat kenapa yo jadi jar guru tadi cek pang dulu nah apa yang pernah terjadi di rumah ikam sembahyang kada mbahanu sembahyang mahanu kada satu dia guru kesalahannya lagi pang jesirin cari lagi kalau kok ada guru kawan ulun pernah datang lawan pacarnya datang ke rumah ulun lalu inya minjam kamar ngamar berdua lawan pacarnya dan inya bepadah memang berhubungan badan dengan pacarnya itu guru guru tadi cocok rumah ikam nih bila kada dibaca Quran sampai tamat ngalih bulikakan berkahnya jadi mau hendak baca kayak apa guru baca aja ulun kada bisa baca Quran menyiwa aja anu suruh orang bacakan kayak itu namanya nyiwa aja bungol bener suruh orang membacakan kayak itu nah orang disuruh membacakan Quran sekada-kadanya ya ibarat kada kau menghapus mengurangi barang mengurangi kesialan yang itu nah rumah dipakai orang bezina makanya hati-hati hati-hati benar jangan sampai rumah kita terjadi hal demikian hindari hal demikian makanya wayahine pian pernah harus peka lawan kakanakan kamana inta berjalanan tuh dicek kayak itu orang nah ini kada bisa dicek pang kada bisa dicek apanya nih bang di buah mah apanya oh paket Masya Allah ada kawai kita nang salah ini acara makan jel nurang nah itu bang ada kawai somar giambihan jadi mana kisahnya tadi jangan sampai terjadi perzinahan ada di rumah keberkahan di rumah itu dicabut oleh Allah subhanahu wa ta'ala makanya hati-hati pian lawan anak tuh nak cek anak ini bergaul kemana bakawan kemana perhatikan anak pian tuh baik-baik ini hayam hilang abut mencari setengah harian anak ditanggung lakian ranai umanya kena bisa ainya bulek jar bawakan lakiannya mie ayam ranai yang umanya ini bang umanya ningalih bener makanya bila hayam hilang abut anak hilang dada abutnya bisa ainya bulek kena jar bulek jam 2 malam nih behin telu hati-hati benar tak dihindari tapi ngaran para kiamat lah perzinahan itu memang tersebar di mana-mana sudah yapshuwaz zina jangan tersebar zina itu di mana-mana pegamat minta rela kami nah maur jalan pian nggih terus bang terus op ya sekong lagi terus begamat ya begamat ya lah why wayah ini kan zina tuh tersebar di mana-mana orang bahari bila hendak berzina itu masuk ke komplek ayam daging bahari tahu lebih komplek ayam daging nah orang berjualan apam ini dua ada apam nah halal ada nah haram apam halal tuh apam berebai ada apam nah haram apam berumbai itu tuh bila kada kobil tuh nikah kada kau pakai tuh apam berumbai orang bahari bila hendak menang menggawing itu ke komplek situ tulak bahari uyuh maka di komplek rancak tetamuan kawan aja kawan ketahuan kok bereneh hancak aja sama apa ada belang ini jar wah ini kada lagi ke komplek nang kakak itu tak wah ini orang nyaman nah lewat aplikasi tinggal cek aplikasinya mau di open aja sekong itu wah ini Insya Allah luar biasa ya
Nih berapa harganya ninja kayaknya wah nak? 20 lebih lah. Hak mang. Berataan kah? Makasih banyak, makasih banyak. Jazakallah khair, mudahan pian sugih. Kawan nukarakan ulun sapidana kayak ini nah. Ya Allah. Wajib pian bila sugih atarakan kakak luar kayak itu sebuah. Gasan ulun memantau kabun ya. Nah, itu zaman bam kayak itu. Sesekali kena di Banjar ceramah pakai itu kan, babam babam bunyinya kayak itu babam asli nyanyok ceramah hari ini banyak betul limau nah nggih kena ulun bagi nang mana nang balu itu bedahulu lah yang belaki kena nang balunya aja jadinya man ulun mencek nama nang balu kayak itu kan nah dinta aja sudah mau bener kena jadi keberkahan Nabi Muhammad akan selalu menyertai kita. Rumah kita beberkat, duit beberkat. Asal tadi rumah itu jangan ada nangkada sumbahyang, jangan ada nasi dan lain-lain tak buang-buang, jangan ada perzinahan di dalam rumah. Itu pasti keberkahan menyertai kita. Buktikan japian, berkah Nabi selalu akan mengalir kepada kita sabarataan. Kesimpulannya bahwa Rasulullah sahibul barakah, pemilik keberkahan, pian bilahan beberkat para ki Rasulullah. Yakini apa na ulun sambat, apa na ulun padahakan itu tadi pian gawi, rasa akan keberkahannya. Insyaallah kita berataan jadi orang sugih nang selamat dunia akhirat. Mudahan nah hadir berataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana lagi garing lakas ampe, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum bisi anak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya pasian, anaknya bebakti lawan kuitan. Mudahan kita bertahan selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bijahin Nabi wa ahli baitih wa bi barakati hadzal majma' al mubarak ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Inilah yang dapat ulun sampaikan. Kalau ada sumur di ladang boleh kita numpang mandi. Kalau umur kita panjang insyaallah bertemuan lagi. Kalau ada sumur di ladang boleh numpang mandi. Kalau umur kita panjang mudahan lakas samimpi Nabi. Kalau ada sumur di ladang boleh numpang mandi. Kalau ada sumur di ladang kita numpang mandi. Kalau umur kita panjang sebelum mati sudah jadi wali. Kalau ada sumur di ladang boleh numpang mandi. Kalau umur kita panjang mudahan kawin lagi. Sungai Kalayan banyunya barasih, cukup sekian dan terima kasih. Burung irian, burung cendrawasih, cukup sekian dan terima kasih. Burung irian, burung merpati, burung buburak, burung bantiung, burung punai, burung belibis. Nah itulah nama-nama burung. Buah langsat, buah tiwadak, buah rambutan, buah mengkudu. Yang itu ngaran buah. Hadza minni wal afu minkum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.